Ayo, payah lai rang. Jak tadi tantu jan mau muareh je doh. Ah, caro lai ko. Wah, iyo namuah nampak ko doh. Kalau nampak tu, yo, model ko caro e, pangkalangan e nan ka kasa dek ko. Wah, iyo, baa lah caro lai ko. Nan pokok kambia ko areh ni, baa ka caro e. Alah, alah. Kok den cubo mangadapang e, mamanjek e, kali ka mungkin kati ko e. Aduh. Aduh. Ayo. Wayo, yo. Ko den paso mode ko cago e. Malaleh rato-rato den ko dah. Ayo, mungkin ko dah. Ayo, nampak ko dah. Lah den cubo manunja. Lah den cubo lo mangadapang. Indak yo namuah dah. Ah, ko lah jalan satu-satu e. Jalan satu-satu e. Jalan satu-satu e. Jalan satu-satu e. Iyo, iko nampaknyo ko ndak. Den pai lah lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, apa? Ma nyo Puak, Pak? Ah, Puak tu nyo mancegek. Tu di ma kini? Di WC ni. Ma WC tu? Di balakang rumah tu lah, liek tu. Oh, dakek sinan? Iyo. Oh, iyo lah, Pak. Ma lah barang ko monggo sini ko, eh? Nampak. Cupak! Cupak! Oh, Cupak! Onde bau ni lai. Ah, ni makan ni ko. Li nak talambang ayam tu makan ni ko, eh. Hoi, Cupak! Hoi, Cupak! Tunggu dulu, ah! Bau jan salah pilih dah! Ah, memang kaluan tu. Capeklah. Tunggu lah dulu. Ni ado paralu. Sia lah manunda WC sini ko. Ndak tahu yo doh, ado sadang mancuru. Lah tanti den ni. Banyak urang. Nampak urang tu. Lah. Eh, urang, urang. Apo tu, urang? Ado kaba dari Puak mah. Ado. Ko lah cebok tadi ko? Alah, ba cebok dah. Iyo tu mah. Ko urang Lamo Ijo ko nak? Ndak ado doh cebok den. Ah, kaba ni tu. Ado proyek, Pak. Manga? Naik gambia. Ni banyak. Lai, ko batang baribu tu. Batang lai ndak punyo urang. Indak, nan kini mamintak manjek gambia kalapek tu, Pak. Bara batang? Tantu sabatang ni. Ako liang agiah kontan beko, nak batang ndak doh. Aman tu. Ah, apolah pagi yo. Mantap. Yo. Yo. Ha, tu. Ah, ang taruihlah ka polak dulu, eh. Den ambiak pokok dulu, ah. Iyo, iyo, iyo. Oh, ni usul. Ikonyo waden banamo Ajo Puak, kok karajo den, oh, si tukang baruak, mancari pitih untuak isi pariuak, pambali lado jo pambali lauak. Ha, ko kambia ni ka dipanjek, Puak. Nama yuang? Kuah, kuah. Iko? Ha. Kambia kalapek di jalai. Iyo, ko pangalalan ko tu, ah, siko yuang. Itu tadi tu untuk panunja tapi. Mangabua? Kami cabuik. Mangabua? Kalapek, bukan kambia kalapek kali kah? Tu pangalalan ko baa kami tuo tatak, eh. Oh, banyak kecek namo motor nyo lah pokok tu lah. Dah panjat lah? Ya, panjat lah. Stop! Pagi pulangnyo patang hari, mairik baruak yo ingkin kamari, mamanjek kambia ado randah ado tinggi, kok bapinyange baruak den langsuang lari. Eh, Pok! Ha? Ndak itu doh, nan salah ka bawah tu, ha. Nan bawah tu tuo tu, Yuang. Jan tu ka lapek, Cang. Ageh je lah dulu nan itu, nan disuruah tu. Kageh nan nyo tu ka lapek tu. Batele juo lai. Kadang paniang lo magak nang. Ipo? Ha. Ageh je lah salah ka bawah tu, ha. Eh. Mambana den, mambana den. Tu tuo tu, Yuang. Lah, ba ageh tu. Ageh je lah nan jaleh tu. Bayalah. Baa ka dek tuo, cadan beko pegang mamak ang. Nak bagi alah tu doh, ageh je lah. Eh, paniang dek ko lah samo ngabuang ko mah. Paniang den dah. Amannyo lah tu, amannyo lah kuat. Ayo, ang, ang kampuang lah kami ka lapek yang tuo tu, ah. Ang lungguak tu, ah. Sasegaknyo jauah tu kami ado, ah. Deh, deh. Ko kambia ko bantuak lah patuik dek Panji. Lampai bulan ah. Lah ka lapua sado buah ah. Ko bantuak lah imbau tukang baruak ambo kan. Eh, ko sia ko? Lai nak songga ko lo tibo ko. Ah, iyo, iyo. Ngam kukuak ko, ko. Timpo den ka kambia ko, ko. Tibo lo songga je, ha. Bakal maning den, den ko mah. Den salamaik lah diri den lu mah den ko, cako, eh. Puak, puak. Ha. Den kalua deh, malai aia, kuang kariang, ah. Balian lecek deh, susu putiah. Susu putiah? Yo. Aman, aman. Lah. Lah. Mangarah lamo itu, maju ngumbuih tangah tu lagi, eh. Ha, tu lah di kalaput. Yang lah pasti dipanjek bantu. Oh, takuik ko. Kabanyakan lagi, inyo. Sia lah nan manjek tu ado baruak tu, ah. Sia lah nan manyuruah paja ko manjek ko. Ha, sia lah nan caliak dulu, ah. Eh, yo, hei, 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 main ambiak baju tu ko. Sia tu manjek ko? Ko sia, sia ko? Eh, ado punyo palak ko mah. Atau awak mah tahu awak tadi tu, kamanakan amak manyuruah awak. Panjek kambia tu kalapek sabatang kecek. Ayo lah paniang nan kamanakan den sorang tu. Lah ado disuruah lah dipanjek, takana, takana kepiang. Patang lah diagiah kepiang tu. Ayo tu lah, Mak. Ah, tu ambiak kalapo, ayo kalapo sapanjek, Mak. Ah, ko, nak kalapo iyolah, tapi kalapo iyolah. Iyo, aman dah ni, yo, kini ko, eh. Ha. Itu doh kecek. Ko mak, mana kini ko kamanakan den sorang tu, ha? Ah, Mak cari kamanakan Mak tu, awak tahu doh. Awak tu lah, baru tu lah. Ah, iyolah, iyolah. Kongkol lah mati ko mayuang. Tu kongkol baa namo e, Mak? Ndak ado awak songkol lah, awak songkol lah. Iyo, baa, ndak songkol lah. Iyo, ado takicuah amak ko mah. Kambia kalapek tu ah. Ado ndak mau tahu doh. Pokok ado ndak mau tahu. Eh, boy, yo malah ko. Ayo, kita takuik ndak mau. Udah, udah, udah. Udah, udah. Udah, udah. Malang bana nasib den lai kini ko nyo. Atibo kamanakan e samonyo kambia, kambia kalapek, kalapek kiro mudang gagehnyo, mangabua kasudahannyo. Atibo lo mamak e. Awak lo nan dibantak-bantak je tu, pado awak karajo je. Malang nah nasib lai kini ko. Ah, wah, lah bulah lo paruik baliak ah. Aduh. Wah, ko. Ma WC ko, ko.